Pytacie nas, Rebal, jak wygląda praca przy WDS-ie z perspektywy serwisanta? Może powiecie o niej coś więcej? No to lecimy. WDS 620 to stacja BGA o łącznej mocy 5,3 kW, moc dolnego podgrzewacza IR łącznie 2700 W. W zależności od potrzeb cieplnych czy grubości samego PCB możemy wyłączyć lub włączyć dwie skrajne grzałki IR o mocy 600 W, przełącznikami znajdującymi się po prawej bocznej stronie stacji. Pracą cieplną hoteru dolnego czy górnego sterujemy przez wprowadzenie określonych parametrów do programu sterownika. Dysze strumieniujące gorące powietrze są zamocowane z pomocą magnesów neodymowych. Bardzo silnie utrzymują dyszę na swoim miejscu. Wysokością dolnego hoteru operujemy przy pomocy korby znajdującej się przy prawym boku stacji. Warto dodać, że w przypadku cieńszego laminatu, który ma tendencję do wyginania się, producent zastosował śrubę centralną w dolnej dyszy, która skutecznie trzyma płytę i nie pozwala jej się wygiąć do niepożądanego kształtu. W przypadku górnego hoteru mamy zastosowaną głowicę jezdną, opartą o silnik krokowy, dodatkowo zabezpieczoną czujnikiem optycznym, co uniemożliwia uderzenie głowicy w laminat, nawet przy szybkich obrotach silnika. Dodatkowo czujnik optyczny jest zespolony z systemem Saka. Pole robocze stacji to 397 na 380 mm, pozwala na pracę z użyciem niestandardowych płyt, wszystko to za sprawą swojej uniwersalności. Stół roboczy jest wykonany z dwóch suwnic blokowanych śrubami. Dodatkowo suwnice posiadają po 6 gwintowanych otworów, co około 5 cm, pozwalających na użycie chwytaków dołączonych do zestawu. Z ich użyciem możemy przytrzymać płytę za otwory montażowe. Sama konstrukcja chwytaków również zasługuje na bliższe przyjrzenie się. Czpień trzymający płytę jest stożkiem, to też dzięki niemu płyta nie wyskoczy nam do góry. Ciekawe i proste rozwiązanie. Po lewej stronie stołu roboczego znajduje się wentylator poprzeczny, dokładniej turbina. Błyskawicznie schładza PCB po wykonanych pracach. Również jej prędkością, jak i czasem pracy możemy sterować z poziomu sterownika. Lewa strona panelu sterowania służy do obsługi lasera pomocniczego oraz oświetlenia. Po środku mamy dotykowy sterownik firmy MCGS, a po prawej stronie joystick do manualnego opuszczania i podnoszenia głowicy oraz sterowania zoomem kamery. Na stole roboczym ustawiliśmy kartę graficzną retro z bardzo grubym laminatem. Zobaczcie teraz, jak WDS 620 poradzi sobie z tym zadaniem. Następnie z poziomu panelu sterowania został uruchomiony profil i możecie w nieco przyspieszonym tempie oglądać proces wylutowania starego chipu graficznego. Wszystkie kroki profilu zostały wykonane, więc możemy zdjąć układ z głowicy, która go automatycznie pobrała. A teraz odwrotna sytuacja, kiedy to stacja ma taki układ lutować na PCB. Tutaj bardzo przydatny okazuje się zespół pryzmatów Split Vision oraz monitor, które pomogą nam idealnie ustawić orientację kulek względem padów znajdujących się na PCB karty graficznej. Na tym etapie używamy 3 śrub mikrometrycznych i ustawiamy GPU tak, by kulki na procesorze idealnie pokrywały się z polami lutowniczymi. Warto dodać, że dokładność śrub mikrometrycznych to 1/10 mm. Po wypozycjonowaniu układu we wszystkich osiach możemy wykonać wlut na PCB.
Jeśli chcesz być na bieżąco z naszymi produkcjami, obserwuj nas na TikToku, Facebooku i Instagramie. Zapraszamy!